Mukaria wa kiwanda gia kawa gia Kathorine Teresiano Thimenti na natigire akuite utuku wa igoro ni nyuma ya kuragwa ni amba maria marabithukire kiwanda giki gia kawa na kuiya nkunia 29 cia kawa gaka na kumatiga arimi magitaraga asara inene arimama na muthoro munene marombete thirikari kuraithiria untu na gutigira kwina ukaria wa kwigana untuku ni kenda gutikethera gwicokerwa untuta uyu kaire nkurukini marombete Kyoto kithura gikionekana kia mututigi na polisi ni mathiete na mbere na ucunkuni ni kenda kugwata athukangia mama. Ori mucemanio wa ntuko ithatu kwiregirwo kuruthwa kaunti ya Meru utongoretwe ni munini wa rais Rigathi Gachagua ni kenda kwariria thina ya kaua na kuona nimbi igucokia kimera iki nyuma na gutuma nkinya iwanda ibingwa. Riu muthenya wa umuthi akarima Kathorine na muno maria maviraga kaua kao kiwandani gia Kathorine no Thimenti ni maukire na gutungatungwa ni kieba na ndingo inene ya wamba. Staff bathatu bakinyira ngugine na ibo bethire ngeti ruguri ibo bethire store ire open ira twika kawa na minanda kawa kana karari minandene kanyagitwe na nairon ira tukunikaira nacio kawa na chigitangi na ndi iro ba suspectire kwina something irenderere utuku. Kiwanda giki ni kirabithukirwe utuku na mukaria wakio na rietwa Gitonga auragwa na kwa iwa nkunia 29 cia kaua na kangi karia karari minandani gatithimitwe gatikumenyekana onako kayukua. Ndetaga store kangeta kunogoka ndigwita ndethira mwiri yumamitwe katandene kangi akararira anogoki aingugine na atheki maguru na atheki njara na kiongo gikuneki kiogi na gita ingana na umwa arungamiri ariuga wamba uyu ni wongerekete banene na ni untu bwaka wa gwitia bei na nkinya onekana kena baita ntukawa igitarira igakuonania kaka itetaga gitaia tafadhali ikugite wamba bwaka no ntukawa ikaragire value na arimba kawa ibachokete kaugene twe wokaria kethira kwina o mantu jaja jari chakarwe muno na jategero muno no ntona ndi murimi getete akiumiaga igitarire no ntukawa kari na value ukejotegera jarastia kawa ikarari ibwega na kinya utwitirite kinya kethira ikuragite thina thokone kawa ikari ibwega na nandi tu expect mwaka jo turerigirite kethwa kathongi muno. Arimi na mu makirombaga thirikari gucua njira cia kuongera ukaria ni kenda kurigiria mo kuthie asarata inokairi tendo ke unyama kabisa thirikari tegere buruku ya antu batina uwezo kwina muntu eregrete mwakuru ontiwa mwana ontiwa kuthome twika wakau na menya ndikathaga wa wigiro na muntu ora wale agaita mutedio na twekero security twekero nya CCTV no ndukatha wa chimani akari akora wale tika batwekeri nya CCTV twatoteka erwa kinya baraba kuthathomerete mandu ta technology tuangalie tunaria sababu wale wako chini ndio wanaumia, wale wako juu wako sawa sawa. Mareti makionekanaga gukinyirwa banene kabindi arimi engeri umathongirite urimini uyu. Po mwankana ndito kuigwa tugitangi maguru na kawa na ukakendera gukethwa na tutekumenya tukaketha twikiana na tukakaiwa. Polisi ni makinyire nabo na ni mambiritie ucunkuni wa gucuana na athukangia mama utuku. Itwejire antu aja uju twa confirm antu uja leo na in fact tukuwa tuona kiaba sana no ntwa manto yaja kathithikite na kira pomba kuria members of the community we very more vigilant kuona manto yaja twajo karika paka tumenyithia kureo no ntu report yetu gwatire gintu thainya nusu na imanto jara karikite mbuga tha kende ne au tha 10 tha kendene barabara itire ngugi itebugi tukone batigite kibanga au batigite nkobia na nonto thirikari na njara ndaja